Wanje kweli. Yewe, bagabo bo muri ino myaka ngo twararongo. Numva ndushe, umunsi wambanye muremure uno munsi. Chérie, madame. Sabwe. Ah, umeze neza? Chéri wawe waje. Ego, umeze neza rero? Ego kweli, turashima. Akazi byagenze gute? Byagenze neza cyane n'ukuri, turashima. Ngo rero uruhuke. Oya, reka. Oya, ngo uruhuke. Numva ndushye cyane cyane. Cyangwa mawe uruhuke, iminota ningahe? Ego. Uburyo chéri ampamwo ndakese rikeya, je nanje birantangaza, ndahe chéri, ni ukuri basi urabona. Niwe muntu wa mbere kuri ino si nabonye. Neza cyane. Uburyo mpamwagira no kuri rw'Imana n'uburenziye numva buhera n'ukuri. Neza. Yo, reka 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 reka, ni ibyago uraza. Je ndibaza hariho ahubwo abagabo bagomba urazi abantu nama nca ko hajya anye ugasanga ubugwi, ugasanga ibintu ubugwi n'ukuri kenya abantu nozora kuhabasanga n'umunsi n'umwe. Yego. Nzoca ndabica n'ukuri, je nzobica n'ukuri, je ndakurahira. Niwe wababonye bari mu Kare kare, nasanze begamiranye yo sinokubwira ahubwo. Kama wawe. Bari begamiranye, nawe ndavuga ati nkabona je vyomaramaza, je muri no quartier sinkeneye ko bayihumanya, nzoha ndabirukana. Gusa chéri, ntuze je ntuzomvange. Aya yo, chéri wanje, nawe urabizi no kuri ko ntokwigenda kuvanga. Yego. Ego, je no kuri nawe urabizi uburyo nimereye, noneho sinokwirwa ndavuga vyinshi sha. Yego sha. Gusa urabona nyene twe urugo rwacu, urabona nyene bumeze neza. Nukuri ni vyiza. Nta mwidogo urimo. Oya, nukuri. Nziza kweri hama. Ngiye kuraba amazi mu nkono ntakomere. Oya, raba ntuzigize ibiharage sha, urazi ko muri ino minsi binazimvye. Ego. Sha, harya abantu buri gihe cose bamahagaze harya sha, je ndazi umunsi umwe nzobagunzura. Big shout out to Vince on the beat, by the way. What up? Sha, harya sibo bandi na ntama mbona harya kweli? Reka reka, abantu bafise amakenge kanegeye, turabe bari biri. Mugabo we n'ibiki kunkoma? Reka reka, mwe buri gihe nama ndabaca ko mwe buri gihe hose muri ngaha mwe ntimugira icyo mukora mwe. Ubona turi kumwe nawe. Uwo mukobwa we muri kumwe Uyu. None buri gihe mwebwe umengo nta kintu mufise mwe mukora. Ah, urafise umutima wewe? Je mutima ndawufise. Ahantu ugaca wama uhagarara ngaha anye buri gihe n'uwo mukobwa buri Ndafise gihe. umutima kugira atawufise simba mpiye. Aya, turako gakobwa wamuza kubesha igorofa. Hewe. Ku mugore wanje kwe. Yewe, bagabo bo muri ino myaka ngo twararongoye. Ya! Iki none wagabo? Madame, ni wowe? Madame, ni wewe, ni wewe. Urazi aka gahungu nakahe? Madame, nje ndibaza ahubwo si wowe, si wowe. Je ntabyo bintu, ntabyo aje, ibyo bintu ntabyo nokwemera no kuri je. Ukagenda ukambesha ngo turubatse, ngo urumva ngo twe twibaniye neza, eh? Jana nako gahungu, jana nako gahungu, genda nani, genda. Chéri, oya chéri, nukuri chéri, ndindira chéri, ndindira basi ico ndakubwira, chéri. Nimujyane nako gahungu nani. Basi chéri, mbabarira. Kagenda ikigongo jewe. Wa mugabo, urabona nanje ko chéri wanje agiye. Ngo tugende. Jewe na jewe Ngo tugende, turazinanye urabona nawe. ko agiye. Turazinanye. Asha hoki aho. Bo, umviriza, umviriza. Je ntawe nokujana, ntawe mfise nokujana. Aho mbere kubwije. Jana nuriya mwandika. Oya wa mugabo. Jana gusa nuriya tumenye cyangwa yuko ugiye usigaraho. nabi. Sigaraho cyangwa ujane nuriya. Je turazinanye, twahuriye. Si ibi nyene twayaga bisanzwe. Kurikira uriya mwandikamo. Nkunda marembe. Ndagenda umugabo wanje twandikana aragiye, arantaye. Nawe n'uwo ntaye mu rudubakiye je ampeba je. Mana, genda ko.